pen sir. Pi mati kami hai. Dak ha Rongphari ho em ju em de ma. Jo mehai neke sai dopik lang klem neng ta. Hem sai ke dobom pati ong sir, dak malomso ju em rom rom ang he. Kalang ma. Dan de neke vang dapprang ko mehai. Ko vang dapprang ang. Eko, kurang phari ho ke hem iban kumi hai. Dui boko, da pali rang lang hai. Da. Nalo Kamarli, ani kangsam apor le. Nang lo ansi vang tiko ri ho jo. Oh, pini kam ah. Nangli video YouTube along theklong lok ma lasi ko humri. Eh, kalang ma. Neli ke video ke do ko, kolo bang ni nang theklong ke. Do ke do o, neli ta chinilo, sita hala sarlamthe abang he. Jume pik ko laba, sarlamthe abang si karju kangtung. Eh, sarlamthe ma, neli thek mati ko sarlamthe ke. Nangli sarlamthe abang la-an jume parpe lang, la riho abang jume chet lang aso yo. Eh, nangli dang ro ram ko, neli kan pare te le. Oh no! Kali lo ti riho, ahokpet lo lake, nangliphan ke la, he, Rangsina Sarpo award si nangpi thu ning ho. Ai ko, nai award ma, neta thek nak lo. Ma le thenan lang lang ut it ko. Nang khe tiko riho, non lom ke son lo. Keduk han buke lang bang ta ave. To ante kangting ta kangting lo jo. Nang sarlamthe ka jenti bang bo. To ante pangcheng thupina. Ani ayo bude. Ingnar abahar juking so karchak kopilo chini mangtu. Oi ko nang thek pate. To, thakon let tha to. Iko lake sukong labang thekthe. Thekthe lake dim. Thekthe lo. Lake chita lo le akam klem aphan si pudam lo. Eh, laphan ma joike bo ko. Nang than te thek lo ko ma jok ta. To ante nang Joseph de. Ingnar kesar tovar mangve, monit kesar bisar tengne. Kopilo lake. Thekthe lo tiko riho, ne ke ajat ta thekthe lo, ajat ta thekthe si ne nang lo vang lo mati. Labang e thekji bo yo, pom pen dak her le. Eh, thekthe lo tiko ne ta. To ante nangtum thekthe pute, ne ningje ron ron po, nangtum nang jun ding de. Pabong karju apot ke, keklem tang akam si puthek pu aphan si pudam lo. To nang jun si pute. Ingcham hejan chebatin, lang kejang hejan kecherap kopilo. Lake thekthe pata nar juli lo, sorry ho ke. Oh, tini delo. Ta, ta, thekai la. Answer nang than tiko. Eh, answer ma. Answer ke kesung hejan si kechebatin aphan lo. Si pute. Ingrup kethom chehang, chenghirim song thorlut chok. Lake, kethek ser abang, kethekthe chemansu. Aphan lo. Prank ajo pute. Jorbe atomo kethan, pusai de, pusai da. Lake, ison ver lam kirui thu. Aphan lo. Deka prank de. Kangchirut chejir, kangklangrut chemarlam. Lake, kangchirut ke klempro, kangklangrut duyoi. Ason aphan lo. To, kaprek chul de lake. Kahong kelak le, kekasi kelak. Lake, chepaningding mangsi kehai. Betul lo ta. Kangli dura chin. Kachingkoi te krep rui. Lake, chiki ba mete sung rapet. Kaprek thulo. Karkli bang ta ingcham. Adim ta karleng. Aphak ta chongkreng. Lake, apun chokche akam aphan lo. Oh. Ko kaprek ke. Kebar tang hilong. Oh. Angthor thenglongle. Oh, ha. Lake, keningje det alam pavedet un-e. Oh. Lake nangtum ta chiniji bo. Kebek an e-un-e pu. Ko chini neke. Adi ta dilongle pen na. Ai ko chini ma. Lapu nangli ong sare. Momo thek, bol thek thidai ne kaju. Eh, kachipin dak aphan ma. Eh, ko neli nangchipin dak rai ma. Deh, kaprek pen che. Chalo bo kabinong. Kangting ta kangting lo jo. Neta nongve Diwali aphan bom hai chunam dai bere. To, non pajut si, isi pajume to pen nangthan tha, anke dam ma. To, to. Kebaju chili de. Dorde ahin thumpet. Lake kamanthi the akam. Ano. Oh, kori ko lo mai jume to lo ning ro chok lo. Hang di ko, oh, ko ini. Di, nanti nak. Niko ane Sarlamthe kethan pajume, nanglitum like, share, comment lapen nang subscribe dun vek tha. Dan tim hai, neke pangting de prang ning. Pangting de prang. Action. Chini ke chini lo, do ke do. Sta chak se dal. Action. Action. Nang dang ro re ma, yo, no kan sa. Action. Action. Niko ane Sarlamthe ni pajume, nangtum like sub, like share yo.